Isallen-a dima di tmurt n Lezzayer deg uzal-agi-nni ad yili akka tura neɣ gar-aneɣ di kra n lweqt ad d-tili temḍelt n uneɣmas Ɛebderreḥman Beṭṭac, mu ssawalen Yusef, i yewwḍen ɣer leɛfu Rebbi tisaɛtin-agi yezrin, mbeɛd imi yeḥbes wul-is, yella yesɛa 53 n yiseggasen di leɛmer-is, d aneɣmas i yellan ixeddem ɣer Le Soir d'Algérie, yexdem daɣen ɣer télévision Nnahar anda isedda u yesselḥa kra n tedwilin, yexdem daɣen di tɣamsa n waddal. Ad d-smektiɣ d gma-s n uselway n tɣiwant n Lezzayer Talemmast, le maire d'Alger Centre, Mass Beṭṭac Ɛebdelḥakim, Ɛebderreḥman Beṭṭac, i yewwḍen ihi ɣer leɛfu Rebbi, ad yettwamḍel deg isallen ineggura i d-yeffɣen deg uzal-agi di tmeqbert n Mduḥa di temdint n Tizi Uzzu, uɛeẓẓar fell-as d ibeddi ɣer tama n twacult-is, yella-d iḍelli deg yiḍ di Ɛemrawa, dima di temdint n Tizi Uzzu, ad fell-as yeɛfu Rebbi, u ad d-yazen ṣṣber i twacult-ines d twacult n tɣamsa, u iɣsan-ines di talwit.